Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Rantau. Untung jo para sayang ilakan denai bajalan tinggallah ayah jo mande itu bapisa sementara usalah mande manai nak tanang bujang bajalan encubo maruba untung manjau akaran taura ko untung di kanduang badan sabang kijuan antaranda nyampang lari badan dirantau kaawan denai pasankan kok hati diramu rindu dalam mimpi kita bertemu basa bala mandekan duang denai pulang ke kampung juang de untung jo para sayang rilakan denai bajalan tinggallah ayah jo mande kita bapisa samantaro usalah mande manangi nak tanang bujang bajalan dan cuba merubah untung menjauh akaran taurang kok untung di kandung badan tabang kijuan antaranda nyampang lari badan dirantau kawan denai pasankan kau hati diramu rindu dalam mimpi kita bertemu basa bala mandekan duang denai pulang ke kampung juang basa bala mandekan duang denai pulang ke kampung juang. Terima kasih.